Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Лилиа Ҳагԥҳа 65 шықәса лхыҵра иазку аиубилеи мҩаԥган Дырмит Гәлиа ихьӡ зху анаукаҭҵааратә институт аҟны. Сынтәа ҳҭнықалақь аҿы ахәыҷбаҳчақәа рахь ицараны иҟоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шьақәыргылоуп. Агәабзиарахьчара аминистрраҿы аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилацәажәараҿы атәыла ауааԥсыра адиспансеризациа рахыжьра ус иацҵатәуп ҳәа азырыӡбеит. Инеиҵыхыз аилацәажәарахь ааԥхьара рыман аҳақьым хадацәеи амедицинатә усбарҭақәа рспециалистцәеи. Аилацәажәараҿы ирыдыркылеит аӡбамҭа агәабзиарахьчара аминистрра аколлегиа аҽазыҟаҵаразы. Иаԥҵан агәабзиарахьчара аминистрра акомиссиа, ахәышәтәырҭатә усбарҭақәа зегьы аинвентаризациа рзуразы. Абызшәаҭҵааҩы, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аԥсуа бызшәа акафедра апрофессор, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Лилиа Ҳагԥҳа 65 шықәса лхыҵра иазку аиубилеи мҩаԥган Дырмит Гәлиа ихьӡ зху анаукаҭҵааратә институт аҟны. Акыр шықәса лыҵшәа бзиала Аԥсны аҵарадырра аусураҿы алагала ду азҭаз, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟала, Лили Ҳагԥҳа лиубилеи инақәыршәаны иланашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Рауль Ҳаџьымба иааишьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Аҳәынҭқарра Ахада иаԥшьгаҩ Владимир Занҭариа. Ҳаҭыр зқәу Лили Риза-иԥҳа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит шәиижьҭеи 65 шықәса аҵра. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч ӷәӷәа, ԥхьаҟатәи аихьӡара дуқәа. Акыр шықәса инеиԥынкылан лыҵшәа бзиала аус рыдыжәулоит аԥсуа лингвистика еиуеиԥшым актуалтә зҵаарақәа. Ҷыдалагьы шәылаԥш рхуп аԥсуа-абаза, иара убас аԥсуа-адыга бызшәақәа рырҿиара апроблемақәа. Шәнапы иҵшәыжьхьеит абызшәадырратә усумҭақәа жәпакы. Ирацәоуп макьана шәара ишәылшаран иҟоу ҳмилаҭтә филологиа арҿиараҿы еиҵагылоу аҭҵааҩцәа ҿарацәа реиҵааӡараҿы. Даҽазныкгьы ишәзеиӷьасшьоит арҿиаратә гәалаҟазаара ҟаимаҭ, аманшәалара, ақәҿиара ҿыцқәа. Лили Ҳагԥҳа акыр шықәсқәа инеиԥынкыланы абызшәа аҭҵаара лнапы алакуп. 30 шықәса инарзынаԥшуа аус луеит Аԥснытәи ауниверситет аԥсуа бызшәеи ажурналистикеи ркафедраҿы. Раԥхьаӡа акәны ашкол хәыҷқәа рыбжьара аԥсуа бызшәа бзиаӡаны издыруаз ҳәа далкаан, дызҭаз Аҷандаратәи ашкол даналгоз ашықәсан. Абри ашкол саналгоз, 10-тәи акласс саналгоз ашықәсаны, усҟан аҵара министрра аԥсуа бызшәа адырра аҩаӡара ахьынӡаҟоу ҳәа Аԥсны зегьы агәаҭарақәа мҩаԥыргон. Агәаҭарақәа рҟны Аԥсны зегьы усҟан сара аԥхьахә згеит. Аус зуеит, ишызуц еиԥш, даара иуадаҩу, ԥсыхәа змам апланқәагьы ҳамоуп. Аҟәшаҟны академиатә грамматика ҳаҿуп, уи ҭҳажьроуп, аорфографиатә жәар мазеиуп, аԥҟарақәа ахԥатәи аҭыжьра мазеиуп, абыржә зныктәи ҳаилатәарала уажәшьҭа кьыԥхьшәа иаҳшьҭыртә иҟоуп. Нас апроблема ыҟоуп аԥсуа жәлақәа рҩышьа азыҳәан, уигьы ацхыраагӡа, уигьы ҳармазеит. Убригьы, убарҭ зегьы абри ҩымз-хымз рыла акьыԥхь збаратә иҟоу усумҭақәоуп. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум алахәылацәа рыхьӡала аиубилеитә хәылԥаз аҿы дықәгылеит аҵарауаҩ Валентин Коӷониа. Уи дазааҭгылеит Лили Ҳагԥҳа абызшәа аҭҵаараҿы лааԥсара. Лили Риза-иԥҳа, бара абри ауп аԥсуа бызшәа ганрацәала аҭҵаареи уи аҿар дырҵареи ахырхарҭаҟны зхы аџьыка ықәызхыз ҳҵарауаа лингвистцәа. Иахьагьы ааԥсарак бхы бхахьы иаамгакәа, уи аус ҩнапыкла анагӡара баҿуп Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны еиԥш, Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿгьы. Былшамҭақәа Аԥсны аиҳабыра ахә ҳаракны иршьеит. Иахьатәи биубилеитә рыцхә быдныҳәало ибзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аԥсуа иқәра наӡа. Лили Ҳагԥҳа лылшара рацәоуп Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан. Усҟантәи аамҭазы аус луан Ашьхаруа жәларқәа рконфедерациа аштаб аҟны. Ихду Шатаҩ Днадгарамиа ахьӡуп зхатә гәаԥхарала аԥсуа жәлар ирыцеибашьуаз ҳашьцәа Нхыҵ афырхацәа ирызку аочеркқәа еидызкылаз лышәҟәы. Аиубилиар лыԥсҭазаара зегьы лхатәы бызшәа иазылкит. Уи лус акырӡа дазааигәоуп, илықәманшәалоуп. Лыԥҳа Наала Хьыциаԥҳа лакәзар, убригьы лзанааҭ абызшәа иадылҳәалеит. Аус луеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа аполитиказы аҳәынҭқарратә еилак аҟны. Аҵарауаа есымша, нас, нас рус иаҿызароуп, ҿыц ахырхарҭақәа ҭырҵаалароуп, уи аамҭа рацәаны иақәдырӡроуп, аха уеизгьы, нас, иара сабгьы дҵарауаҩын, дара ахаан убри русура инавганы ҳара акы ҳалырхәдаауа ҳәа иҟамызт, есымша иҳадбалатәыз аџьабаа акы ҳагдмырхеит, ирылшоз ала аҵарагьы ҳдырҵеит, иахьаҭахыз иҳавагылан еснагь. Уи адагьы дара зҿыз аус есымша сара садырԥхьалон, азҿлымҳара сыман, саргьы аинтерес сыман. Раԥхьаӡа иргылан агәабзиара лзеиӷьасшьар сҭахуп. Лҩызцәеи лареи еигымзаат, лыхәҭақәа иҵегь наҟ-наҟ лгәы иҭақәо зегьы наӡаат. Ааԥсара ззымдыруа аиубилиар ахәылԥазы алахәылацәа ражәақәа рыла, лара еснагь дзықәныҟәоз принципк лыман: илҳәаз ҳәан, илузгьы ун. Лнапы зларкуа иарбан усзаалак аԥсы халҵоит, дырзааигәоуп лҵаҩцәа, аус лыцызуа лҩызцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амш цәгьақәа ирыхҟьаны Тҟәарчал ақалақь Ауааԥсыра аӡрыжәтә иаанхеит. Ауааԥсыра аӡрыжәтә ахьынтә ироуаз Ӷьаџьыр аӡиас ахы ахьыҵнахуаз абахә ҳәазеит. Агәамсам аӡымҩангага цәаҳәақәа ирҭанамгаларц азы аӡы ихшарҭа хада аҟны аӡрыжәтә аанкылан. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа амашьынақәа рыла ақалақь ауааԥсыра аӡрыжәтә рызнаргоит. Уажә аҭагылазаашьа злоу ала ҳаит иҳалшо, ара иара аӡыҵәҟьа, арыжәтә акәымкәа, иаргьы аӡныхтә ахьугагь даара имаҷуп, аӡы иасны иаауа аӡқәа хәышьуп. Ус ҳаӡбеит, амашьына ду ала абарҭ 5 литрак зку абачокқәа ародникқәа рҟны ирҭәны убыс, нас аинвалидцәа ыҟоуп, абыргцәа ыҟоуп, убырҭ ақалақь иалаҵаны абас аӡы рзаҳшо, иахьынӡа иаҭаххар, нас даҽа машьынакгьы аашьҭны, егьи ани амашьына аӡыцқьа зҭогь убригьы ҳацырхыраан, иахьынӡаҳалшо убыс уажәы аамҭала абри аӡыцқьа ахаанӡа, аказы ӡбаанӡа убыс ацхыраара ҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Аӡы Ӷьаџьыр ахы ахьыҵнахуа нхоит Агәарамиа, адырра ҳаиҭеит, даараӡа аҵлақәа ршьапқәа рдацқәа ыҵыхны, анышәгәал, ахаҳә мҵәыхә ирацәаны, аӡы еиқәаҵәаӡа абас еиԥш илеиуеит ҳәан, адырра ҳаиҭеит. Иара убра 65 шықәса раахыс нхоит, ари еиԥш ҭагылазаашьа ахаан исымбац ҳәан, убас еиԥш далацәажәоит. Уахь ихалеит уажәы анхарҭа-коммуналтә усбарҭа аусзуҩцәа, араион ахадара ахаҭарнакцәа, нас ирылшо зегьы ҟарҵоит, ахаҳә-мҿыхә инанагаз арыцқьара азыҳәада. Аԥсны Ахада Иусбарҭа аексперттә усбарҭа аиҳабы Аслан Барцыц дидикылеит Урыстәылатәи аусҭкылаҩ Аравамутанг Чакрапани. Ари аиԥылараҿы ирылацәажәон хаҭалатәи аинвестициақәа рзы аԥышәеимдаратә зҵаатәқәа. Урыстәылатәи аусҭкылаҩ даҭааны ибеит Очамчыра араион аҿы иҟоу акартош аарыхырҭа. Аравамутанг Чакрапани иибаз ақәҿиара змоу хаҭалатәи аинвестициатә проектуп Аԥсны азы ҳәа азиҳәеит. Акыраамҭа илыхьуаз ачымазара иахҟьаны лыԥсҭазаара далҵит агәымшәаразы амедал занашьоу Лиа Ԥычлиаԥҳа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Лиа Ԥычлиаԥҳа далан Мраҭашәаратәи афронт амедико-санитартә баталион, амедицинатә еиҳәшьас дыҟан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан арратә ҳақьымс иҟаз, зыԥсҭазаара зегьы ауаа рыхәышәтәра иазызкыз акардиолог Лиа Ԥачлиаԥҳа згәы аартыз, ауаа рзы иразыз, есымша аччабжь зҿықәыз уаҩны ауп лҩызцәа дшыргәалашәо. Марина Шьанааԥҳаи лареи ҩызцәа гәакьақәан, еибадыруеижьҭеи 40 шықәса раҟара ҵуан. Лара илҳәоит, лҩыза дшыҟам агәрагара шылцәыуадаҩу. Аибашьра ашықәсқәа лгәалалыршәо дазааҭгылоит афырхацәа рыхәрақәа рыхәышәтәра лара лхахьы ишылгоз, аибашьра ацәаҳәаҿы лаамҭа зегьы шылхылгоз. Вдруг начнётся наступление, и не будет меня. Лика, успокойся, отдохни немножечко. Она не знала, что такое усталость. Она хотела помочь, чем могла. Она была ответственным человеком. Она вот всё, что задумает, она должна была это сделать. Она была доброй, душевной, отзывчивым человеком и очень хорошая подруга. Лиа Ԥачлиаԥҳа дызхьымӡаз даара ирацәоуп. Уск аҵыхәала акәзар, есымша аԥхьа дгылон, уи дазҿлымҳан. Лара есымша илҳәон, схәыҷы лгәырӷьара сыбла иабандаз ҳәа. Аха иаалырҟьаны лыԥсҭазаара далҵуеит. Лиа лҩыза гәакьа Светлана Қәарсаиаԥҳа илҳәоит, сгәы абжа сымнахызшәа схы збоит. Светланеи лареи 35 шықәса аиҳәшьцәа реиԥш еизыҟан. Аҩыза изыҳәан зыԥсы зҭиуаз, ԥсыуак зхы-згәы зегьы ихҭнызҵоз уаҩын. Ауаҩы лаша шлакәыз, лгәы шыразыз атәы рҳәоит ибзиан дзыздыруаз лҩызцәа. ахӡыргара лҭахымкәа, лыԥшра, лсахьа, лычԥашьа, лдырра, лзанааҭ шазыҟаз, лграждантә позициа акәзааит, лпатриотизмра акәзааит, зегьы-зегьы рыла, нас инарылукаашаз уаҩын, аӡәы ишьҭахь дгылан дҟамлаӡацызт, илылша-илылымша зегь дара роуп, аԥсуаразы, Аԥсны аус азыҳәан зегьы-зегь раԥхьа дгылан еснагь. Урыстәылантәи аҳақьымҭҵара иалганы иааз Лиа Ԥачлиаԥҳа аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳақьым хадас аус луан афиздиспансер аҿы. Лиа иааигәаны дыздыруаз лҩыза Викториа Ҳашыг илҳәоит, аибашьра раԥхьатәи ашықәсқәа раан Гәымсҭатәи афронт аҿы ахәцәа рыԥсы шеиқәлырхоз. В течение 17 лет в МВО работали. До этого с первых дней войны были вместе тоже. Лика была начальником эвакопункта Верхней Шери. Выезжала, выносила раненых с поля боя, выезжала на обстрелы, на позиции выезжала. Лика была замечательный друг. Зыламыси зыуаҩреи ҳаракыз Лиа Ԥачлиаԥҳа аҵыхәтәанынӡа лҵшәа бзиала дааиуан лзанааҭ аҿы, аха лыгәҭакқәа зегьы дзырхьымӡакәа лыԥсҭазаара далҵуеит. Лара илзааигәаз дыздыруаз зегьы рхаҿы даанхоит ҩыза бзианы, уаҩ иашаны, аԥсадгьыл дапатриотны. Нала Чхинџьариаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа аҳҭнықалақь аҿы ахәыҷбаҳчақәа рахь ицараны иҟоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ашьақәыргыларазы Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭаҟны акомиссиа реилатәара мҩаԥысит. Аҟәа ақалақь аҟны 13 хәыҷбаҳча аус руеит. Урҭ рааӡамҭацәа рхыԥхьаӡара иааизакны 2382-ҩык ыҟоуп. Ахәыҷбаҳчақәа ирымаӡам алшара сынтәа арзаҳал алазҵаз аҭаацәа зегьы рхәыҷқәа рыдкыларазы, избанзар аҭыԥқәа рызхаӡом. Аҳәара ҟазҵаз аҭаацәарақәа зегьы ргәаҳәара ҳзынагӡаӡом. Гәыԥк аҿы 25-ҩык ахәыҷқәа роуп зыдкылара азин ҳамоу, аха ҳара уи еиҳаны ианҳадаҳкыло иҟоуп. 30, 35-ҩык рҟынӡагьы гәыԥк аҿы. Арзаҳалқәа рацәаны ианааилак ашықәс аҩныҵҟа, нас иаҳцәыуадаҩуп, абри агәынамӡарақәа рацәаны иҟамларц азыҳәан аихшараан, иҳаӡбеит, абри шьҭа ҩышықәсоуп, акомиссиа аԥҵаны, абра аус уны, ргәынамӡарақәа зегьы аҭак раҳҳәаратәы еиԥш, ҿыӷәӷәала ҳцәажәаратәы еиԥш аус аауеит. Уажәы акомиссиа иаӡбоит Аҟәа аҳабла ҿыц иаҵанакуа ахәыҷбаҳчақәа ԥшьба рахь арзаҳалқәа алазҵаз рус. Урҭ рхыԥхьаӡара 500-ҩык иреиҳауп. Ахәыҷбаҳчақәа рахь ирыдыркыло ахәыҷқәа хышықәса зхыҵхьоу Аҟәа ақалақь аҿы инхо роуп. Акомиссиа алахәылацәа зегь раԥхьаӡа иазгәарҭоит арзаҳал алазҵаз рҭаацәаратә, рсоциалтә ҭагылазаашьа. Аибашьра аинвалидцәа, арепатриантцәа, астудентцәа рхәыҷқәа рус раԥхьа ирыӡбоит. Иахьа ахәыҷбаҳчақәа аҟны арзаҳалқәа рацәахеит, аҭыԥ ирымоу аҵкыс. Нас шьоукы альготные абри аибашьра аҟны аинвалидцәа ирыхшаз акгьы убырҭ иаҳа иаалаханы иҟаҵатәуп. Уи ешышықәса ус аимак-аиҿак анауа ҟалоит, аха иахьа абра иахьаарԥхьаз апарламент аҟынтәи ауаажәлар рпалата аҟынтәи ҳаарԥхьеит. Ҳхы еилакны иахьа ҳаӡбо, ҩынтә еизаны, хынтә еизаны, ираӡаны ианаҟаҳҵо, убри даара ибзианы ихәыцуп, ибзиангьы иӡбаны иҟоуп. Ахәыҷбаҳча «Ажәҵыс» ааӡамҭацәа рхыԥхьаӡара 180-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Сынтәа уаҟа арзаҳал алазҵаз зегьы ахәыҷбаҳча иаднакылар алшоит. Араион ҿыц азы еиҭа иаатит ахәыҷбаҳчақәа хԥа, убри аҟынтә ҳаргьы алшара ҳамоуп ахәыҷқәа ҳара ҳахь иаараны иҟаз, урҭ ахәыҷбаҳчақәа рахь ицеит, ҳара уажәы, азакәан ишаҵанакуа ала, 25-ҩык, 30 иреиҳаӡам ҳгәыԥқәа рҿы. Сынтәа уиаҟара ирацәаӡам, 30-ҩык раҟара арзаҳалқәа алоуп, урҭ ахәыҷқәа зегь ҳадаҳкылоуп. Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Адлеиԥҳа иазгәалҭеит, сынтәа ахәыҷбаҳчақәа рахь ирыдрымкылаз ахәыҷқәа рҭаацәа ргәы кырмыжьырц, урҭ рус иааиуа ашықәсазы хымԥада ишыӡбахо. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы аспорт жәабжьқәа. Ҳмилаҭтә шьапылампылтә команда Аԥсныҟа ихынҳәит. Аҩадатәи Кипр аҟынтәи аихшьаалақәа рыҟаҵаразы аинформациатә маҵзура «Спутник» имҩаԥнагеит апресс-конференциа. Аԥсны ашьапылампылтә федерациа ахада Џьума Кәарцхиа иазгәеиҭеит, аҩадатәи Кипр имҩаԥысуаз ашьапылампылтә хәмаррақәа рҿы ҳахәмарҩцәа рхы бзианы аарԥшра шрылшаз афинал азыбжахь анеиразы. Аха анаҩстәи ахәмаррақәа рҿы иманшәаламхеит. Афедерациа ахада иажәақәа рыла, ашьапылампыл аҿы иҟалоит аиааира ануго, аха уажәтәи аҿы ҳкоманда аиааира азымгеит ҳәа азгәеиҭеит апресс-конференциаҿы. Кипр имҩаԥысыз КОНИФА ашьапылампыл азы Европа ачемпионат аҿы хаҭала ҳара ҳкоманда иаҳзыԥҵәаз аамҭақәа рзы ишиашоу ицо аефир ала ҳуааԥсыра ахәмаррақәа зегьы рбаратәы аҟаҵара залмыршахеит атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ҳәа азгәаҭан апресс-конференциаҿы. Иааиуа ашықәс азы Лондон имҩаԥысраны иҟоу ашьапылампыл азы адунеитә чемпионат иалахәуеит аԥсуа командагьы. Уи азы аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит хара имгакәа. Чемпионат мира, который будет проходить в Лондоне, у нас будут изменения, потому что у нас подготовка самого чемпионата Абхазии начнётся раньше. Наша национальная сборная будет минимум дважды сидеть на сборах, готовиться. И в общем командном понимании, конечно, это видение тренеров, оно будет меняться, потому что у нас есть сегодня подрастающее поколение и хорошие футболисты. Это в первую очередь я бы хотел бы подчеркнуть Цвинария Наура, молодого футболиста, и Квициния Алана. И ихняя плеяда сегодня может занять место на чемпионате мира в Англии. Есымша изалшом досу итәылаҿы ахәмаррақәа рымҩаԥгара аиҿкаара. Убри азы бзиа иубо акоманда ахәмарра алҵшәақәа рыхәаԥшразы арахь имҩаԥысуа уцароуп. Убас ҟазҵаз иреиуоуп Аԥснынтәи ицаз ашьапылампыл абзиабаҩцәагьы. Аԥсны ашьапылампылтә команда асҩы Дмитри Кәартаа иажәақәа рыла, аҩадатәи Кипр ианыхәмаруаз аамҭазы атрибунақәа рыҟны иаҳа улаԥш иҵашәоз ракәын аԥсуа бираҟ зкыз ауаа. Их было, большая часть была наши болельщики, даже мы играли с Кипром, их болельщиков не было. То есть там, ну, только мы делали погоду, и наши болельщики, им огромное спасибо. И не было ощущения, что мы играем где-то на выезде, даже с домашней командой Кипром. То есть им огромное спасибо. Иара убасгьы апресс-конференциаҿы иҳәан, КОНИФА аартреи аркреи аҩаӡара лаҟәны ишымҩаԥысыз, избанзар ашьапылампыл асра дара уиаҟара ирылаҵәаны иҟаӡам. Ҳара ҳҟны акәзар, зынӡа даҽакала иазнеит уи аиҿкаара, иаҳа иҳахьзааигәоу азы ҳәа азгәаҭан ашьапылампыл асыҩцәа рҟынтә ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо. Анаҩс иҳәан ахәмарраан ишыҟалалоз имаҷымкәа ахәрақәагьы. Аԥсны ашьапылампылтә команда иацыз аҳақьым иакәымзҭгьы, асыҩцәа рыбжаҩык ашьапылампылтә дәахьы ақәлара рылымшаргьы ҟаларын. Амилаҭ команда рыхәмаррақәа рзы аихшьалақәа ҟаҵо иазгәарҭеит, Аԥсны ахьӡ адунеи иадыруаны иҟаларц азы ирылшо зегь шыҟарҵало раԥхьаҟагьы. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа имҩаԥысит змаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз аспорт азҟаза Ҭенгиз Ԥандариа игәаларшәара иазкыз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы атурнир. Ҩымш имҩаԥысуаз аицлабрақәа рылҵшәақәа ирзааҭгылеит ҳкорреспондентцәа. Сынтәа арҭ аицлабрақәа рхы рыладырхәеит Аԥсны араионқәа зегьы рхаҭарнакцәа рыдагьы Ҟабардеи-Шәачеи рспортсменцәа қәыԥшцәа. Атурнир аартраан аспортсменцәа рқәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит Европа ачемпион Рашь Хәытабеи еицырдыруа азыҟаҵаҩ Ӡука Бениеи. Раԥхьатәи амш азы еицлабуан иаҳа зықәра маҷыз, 22 инаркны 32 кьыла зкапануаз. Аԥсны аиқәԥара афедерациа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Леонид Боџьгәа ишазгәеиҭаз ала, сынтәа ҳаспортсменцәа Аԥсны анҭыҵ ақәҿиара бзиақәа аадырԥшуеит. Иахьа адунеи ахьынӡанаӡааӡо аҷкәынцәа ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык алахәын, хәҩык рҿынӡа иҟоуп. Иахьа Европаҿы иҟаз Гериа ахԥатәи аҭыԥ Европаҿы иааникылахьеит. Кетиа иахьа дқәыԥшны Инал Россиа ачемпионра игеит. Гварамиа аҷкәын адунеи ахьынӡанаӡааӡо апервенстваҿы актәи аҭыԥ ааникылт. Аицлабрақәа дрыхәаԥшуан ааигәа аҿар рыбжьара Европа ачемпионат аҟны аҩбатәи аҭыԥ аанызкылаз, зыхьӡала атурнир мҩаԥысуаз Ҭенгиз Ԥандариа иашьа-иԥа Баграт Ԥандариа. Сахьықәгылаз Сербиа аҳҭнықалақь Белград, уа ԥшьынтә аиааира згеит, уи аҟнытә сцәырҵит афинал ахь. Афинал аҿы дсықәшәоит Урыстәылатәи аспортсмен, уигьы асборнаҿ далахәын. Уи иҿы саҵахоит, аҩбатәи аҭыԥ ааныскылоит. Уаиааир улшозма? Саиааир сылшон, хәыҷык агха ҟасҵеит. Аԥхьаҟа алҵшәа змоу хәыҷуп, аха аџьабаа ҳбалароуп, ҳҽазыҟаҳҵалароуп, аԥхьаҟа ҳиқәгәыӷуеит даара. Раԥхьатәи амш аҽны ииааит Гәдоуҭа Ринат Цугба, Али Маргәын, Шамиль Ҭаниа, Аҟәа ахаҭарнак Данил Допуа, Галтәи аспортсмен Анри Реҷиа. Аҩбатәи амш азы еицлабуан 32 инаркны 58 кьыла рҟынӡа зкапануаз. Араҟа ииааит Аҟәа Леон Сурманиӡе, Русҭам Лагинӡе, Тҟәарчал ахаҭарнак Вахтанг Акаба, Алана Ԥшлаа, Очамчыратәи Галтәи аспортсмен Џьон Цхадаиа. Арҭ аицлабрақәа дрыхәаԥшырц Кисловодсктәи дааит Урыстәыла еизгоу акоманда ааигәа иаларҵаз Урыстәыла ачемпион Инал Кетиа. Иркутск ақәԥара убра, чемпионат Россия ҳәа изышьҭоу убра сара сықәгылон. Уа схваткак ҟасҵеит сара. Рыфбагьы асхваткақәа цәгьан, аха сара рыфбагьы аиааира згеит. Абри афинал аҿы иаҳа хәыҷык ицәгьан иара, ачеченс иақәԥон. 9-2 ҳәа аиааира ааныскылт. Абыржәы чемпионат Европы Венгриа иҟало убрахь схала сырхәоит ҳәа сгәы иаанагоит сара. Убра Европа аиааира ааныскылар, Грециа иҟало чемпионат мира ҳәа изышьҭоу убра ақәԥара схала сырхәоит ҳәа сгәы иаанагоит. Сара сытренерцәа рацәаҩуп, аха саныхәыҷыз инаркны сзааӡоз, аспортзал ахь саазгаз аӡәы иоуп, Дзука Бениа, убри сара иҭабуп даараӡа ҳәа иасҳәар сҭахуп. Инал иахьа имоу аихьӡарақәа ихәҭа ду рылоуп аспортсмен ихаҭа ишиҳәаз еиԥш, Дзука Бениа. Урыстәылагьы иааины дааит, уажәы иҽазыҟаиҵоит Европа. Ҳгәыӷуеит, иҟало аабап. Макьана сара диааиуеит ҳәа ҳәашьа сымаӡам, диааины данааилак, абра инапы нышьҭырхлак, убасҟан ауп диааит ҳанаҳҳәо. Ииааиз зегьы иранашьан адипломқәеи амедалқәеи. Аԥхьахә хада Ҭенгиз Ԥандариа игәалашәара аԥхьахә ианашьан Гәдоуҭатәи аспортсмен Ринат Цыгәба. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ажәа лымоуп Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара ҳаракы. Ақәа леилоит, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша ласра еизадоуп, 3-8 метр рҟынӡа инаӡоит. Аҳаир қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 80% ҟалоит. Амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭалоит иҳараку аҳаир қәыӷәӷәара. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа уахынла 13, ҽынла 20 градус. Ԥсҳәы уахынла 12, ҽынла 19 градус. Лаҭа уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 18, ҽынла 27 градус. Тҟәарчал уахынла 15, ҽынла 24 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 18, ҽынла 27 градус. Гәылрыԥшь уахынла 18, ҽынла 27 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 19, ҽынла 28 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит. Пицунда уахынла 19, ҽынла 28 градус, Гәдоуҭа уахынла 19, ҽынла 28 градус рҟынӡа, Афон Ҿыц уахынла 20, ҽынла 29 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 19, ҽынла 28 градус, амшын аӡы аҟәандара 20 градус ыҟоуп, ацәқәырԥара аҳаракыра 25 сантиметр. Шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.